mandehkan ruang muaro rangka tiagan sarato jo mandehkan ruang muaro rangka tiagan di kampung buyung bamanuang manganang tuang nasib di badan amano buyuang nak kabalinduang dun sana bansai tampe batenggang kamano buyuang nak kabalinduang dun sana bansai tampe batenggang kanan jomuaro tampeknya orang mencari lokan usahlah mandeh bahati ibo kenai kapulang amano buyuang nak kabalinduang dun sana bansai tampe batenggang kamano buyuang nak kabalinduang dun sana bansai tampe batenggang kanan jomuaro tampeknya orang mencari lokan usahlah mandeh bahati ibo kenai kapulang